Good afternoon to all of you. We would like to start. It's time. So good afternoon to all of you who joined our public lecture organized by SISMOR and the School of Theology, hosting Professor Orna Reisman-Berman of Ben Gurion University of the Negev in Israel. Our lecture today will be conducted for an hour, followed by half an hour of questions and answers. 皆様、こんにちは。同志社大学一神教学際研究センターと、そして神学部大学院が共催しております講演会にようこそ。今日は、ベングリオン大学のオルナ・レイズマン・バーマン教授をお迎えしてお話をしていただきます。ご講演が1時間、そして30分を Q&A に当てたいと思います。We are providing live Japanese interpretation for both the lecture and the question and answer session. Please write your questions and comments on the chat board. They can be either in English or in Japanese. Let me introduce our speaker today. 今日は、講演の部分と Q&A を通訳を入れて行います。ご質問やコメントにつきましては、チャットの Q&A の方にお書きください。英語でも日本語でも構いません。では、今日の講演者を紹介いたします。Professor Orna Reisman-Berman came to Kyoto to teach an intensive course at the School of Theology of Dosha University by the initiative of the Israel Institute. During her time here, she agreed to give this lecture in order to encourage interest in the relations between the lands of the Bible and the current ecology and nature in the lands of the Bible, mainly Israel. オルナ・ライズマン・ベルマン教授は京都に今滞在していらっしゃって同志社大学の神学部大学院で集中コースを教えてくださっていますイスラエル研究所のイニシアティブによるものです今回こちらにいらっしゃるということで講演をしていただくこととなりました聖書の土地主としてイスラエルにおけます聖書時代の土地の様子と、そして現在の生態系のことについて、その関係性についてお話をしてくださいます。Professor Reisman-Berman is currently a senior academic faculty member at the Weiler Department of Dryland Agriculture at Ben Gurion University of the Negev, as well as a teaching fellow at the Overseas Program, International Academic Program, Ben Gurion University of the Negev. She's also a course coordinator and lecturer at the Open University of Israel. レイズマン、バーマン教授は、現在ネゲブにありますベングリオン大学の、ウェイラー、砂漠農業研究所で、シニアアカデミックファカルティとして教鞭をとっていらっしゃいます。また、同じ大学の国際的なアカデミックプログラムの海外プログラムではティーチングフェローを務めていらっしゃいます。また、イスラエルのオープンユニバーシティでもコーディネーターと、そして講師を務めていらっしゃいます。Professor Reisman-Berman received her BA and MA from the Hebrew University of Jerusalem and her doctoral degree from the Ben Gurion University. Her fields of research vary between human and environment, forest ecology, botany, and many more. 先生は BA と MA をエルサレムのヘブライ大学で取得されました。また、博士号はベングリオン大学で取得をされました。先生の研究分野でございますけれども、人間と環境の関係、森林の生態学、植物学など非常に多彩です。Professor Reisman-Berman has received large number of grants to pursue her research during the years and has produced a long list of important publications on her field of specialization. レイズマン・バーバン先生は、
さまざまな女性を受けられて、長年研究を追求してこられました。そして非常に重要な発表をたくさん発表していらっしゃいます。Today's lecture will bring together the scientific understanding of the landscape of the Bible land in correlation with the biblical texts' descriptions of the land. Let me invite Professor Orna Reisman-Berman to present her lecture titled Exploring the Biblical Landscapes of Israel, Unveiling Their Spirit and Ecology from Ancient Times to the Present Day. Professor. 今日は聖書の風景を科学的に理解するということと、そして土地について聖書がどのように記述しているかという双方の観点でお話をしていただきます。では早速先生にご講演をお願いしたいと思います。イスラエルにおける聖書の風景を探求して、その精神とエコロジーの古代から現代までを読み解くというお話です。Please. Thank you, Professor Ale Cohen. Thank you all the teams that assist me here. Before I start my lecture, I would like to say one sentence. Israel is going now through horrendous reality and events. So my lecture now is dedicated to the babies, to the children, their safety, the children of the world. So I start, Ada already represented me. So yes, I'm from Ben Gurion University. アダ・コエン先生、そして準備してくださった皆様、ありがとうございます。まず冒頭に申し上げたいことがございます。現在、イスラエルは非常に恐るべき悲惨な経験をしている最中であります。従いまして、私の講演は、子どもたち、そして、幼い赤ちゃん、そしてその子どもたちの安全、そして世界中の子どもたちに捧げたいと思っております。私、ベングリオン大学から参りました。Ben Gurion University, this is the map of Israel, and Ben Gurion University resides in the side, in the south of Israel, on the gate or at the gate to the desert. This is all the desert of Israel. さて、ベングリオン大学がこの地図の上にありますけれども、イスラエルでは南の方になりまして、ちょうど砂漠地帯の入り口のようなところにあります。However, I'm affiliated to one of the faculty, which is the Jacob Lausten Institute for Desert Research. It resides deeper into the desert, 40 kilometers from Beersheba to the south. And this is actually the place where Ben Gurion and Paula are buried. And it became a very famous place where Ben Gurion actually had his home. 私が属しておりますのは、大学のキャンパスからさらに40キロ南に下がったところにあります、砂漠を専門とする研究所でございまして、ここは実はそのベングリオン、そして奥さんのポーラが、生涯最後の時期を過ごした場所でもあり、またそこにお墓があるということでよく知られている場所です。The Institute for Desert Research has three institutes, scientific institutes. この砂漠研究所ですけれども、3つの部門に分かれています。But also an international school, a graduate school for masters and PhD. また、留学生をも受けることもありますけれども、修士号、そして博士号の大学院の教育も行っています。And there, in the same place, we have also the Ben Gurion Research Institute. そしてこちらは同じ場所にあります、ベングリオン研究所です。And this is part of the campus that we see, the buildings. It's a very desert-style campus. And also you can see the ibex here. It's very nearby where all this campus resides. そしてキャンパスの様子を示しておりますが、建物も非常に砂漠的なスタイルになっておりますし、そして近くには動物たちもいます。Myself, I'm an ecologist, and I do my research mainly on the ecology of afforestation in dry land. I will just mention shortly what is afforestation. Afforestation is planting trees
usually in a landscape that trees were not present until the planting. で、私はエコロジストでございます。そして、特に乾燥地帯におけますアフォレステーションについての研究を行っています。アフォレステーション、造林という意味になりますが、この言葉は、木が生えていないところに植林をするという行為を示しています。So let's start our lecture. It's exploring the biblical landscape of Israel, unveiling their spirit and ecology from ancient times to the present day. And I have chosen to present today the case study of woodlands of Israel. さて、本題に入りたいと思います。イスラエルにおける聖書の風景を探求して、その精神とエコロジーの古代から現代までを読み解くということで、今日は、この中でも森林の風景についてお話をしたいと思っています。So until now, I showed you the desert, I showed you the campus where I'm affiliated to. However, today, if this is Israel, you can see the north of Israel is actually Mediterranean climate. It has a rainfall between 400 to 1,000 and a little bit more. And today we are actually talking only about the environment of northern Israel, of the Mediterranean part of Israel. 先ほどキャンパス、そして私の研究所の紹介をしましたが、これはイスラエルの南部であります。で、今日お話をしようと思っておりますのは、イスラエルの北部の方でして、地中海気候の地域であります。年間降雨量が400から1000を少し超えるぐらいのところなんですが、今日お話しすることは、この地域に限定したこととなります。So, what will be the flow of the lecture? First, we're going to have an introduction. We'll begin with our exploration by looking into the terms and the verses in the Bible that are related to woodlands. まずは、森に関しまして、聖書でどのような用語、そしてどのような表現があるかということを紹介したいと思います。After that, I will explain how the woodlands look now in Israel. What are they? そして続いて、現時点でのイスラエルでは、ウッドランド、森のある土地はどのような姿をしているのかということを説明します。And then I will give some historical perspective, and we will deal with a significant question. What was the biblical forest like, or the biblical woodland like? そして3つ目に歴史的な背景を少し説明した後、非常に重要な問いかけをしたいと思います。聖書の時代には、森林あるいは樹木のある風景はどのような様子だったのかということです。I will give the historical context. In order to answer this question, we will review the history of the Israeli landscape, starting from Roman times up to present. We will pay special attention to the forest during the time of the Ottoman Empire and initial afforestation efforts later. そして歴史を振り返っていきたいと思います。風景がどのようであったかということをローマ時代から遡って現代まで追っていきたいと思いますが、特にそのオスマン帝国時代、そして最初に造林活動が始まった頃の様子について特に詳しくお話をしたいと思います。And of course, we'll start to talk about modern Israel, about the afforestation and greening, the greening of the country. And we will finish with the challenges of conservation of the biblical landscape, and how we can learn from ancient times and from research on ancient landscapes, how to conserve current landscapes of Israel. そして、現代のイスラエルにおけます造林活動、あるいは国土緑化活動について紹介をいたします。そして最後になりますけれども、保全の難しさということを考えていきたいと思います。古代に行われていたこと、あるいは古代に何をやっていたかということの研究から、何を生かせば今の風景、景観を守ることができるのか話せると思います。
I will end the lecture explaining about what is a sustainable forest in the time of the Bible, and actually explaining what I, as an ecologist, see in the phrase, the land of honey and milk. そして最後になりますけれども、聖書の時代の森林、持続可能な森林というのは何なのかということを考えてみたいと思います。そして一番最後にエコロジストとして私の考える水とそして土が流れる土地というのはどういうものかということを考えたいと思います。So when we look at the Bible, we see that the term we have many terms that describe woodland. Woodland will be a group of plants that have wood in their stems. It can be very short plants, and it can be tall as high and tall trees. So we want to know what kind of groups of plants are mentioned in the Bible. And in the Bible, we see several terms that describe this woodland. One of them is Ya'ar. It is mentioned 58 times. And there are also other terms, Choresh, Chorsha, Chorashim, that are mentioned few times, but still they are mentioned. And here you can see in this picture, you can see how today, as botanists, we defined the different woodlands. So we have the forests that are tall and high trees, and human is just can walk through because there is nothing that grows, or very few shrubs or small shrubs grow on the tree. Their canopy attach each other, and the main thing that the trees are very high. This is called the forest. Another vegetation formation is a thicket. A thicket is where you have tall shrubs or very small or short trees. And in between, you have climbers, you have shrubs, you have a different size of shrubs, and it's very difficult to go through this vegetation formation. It's called a thicket. The third one is a savanna. Those are trees that are spaced in between them, and between them you can find or shrubs or herbs that from now on we'll mention herbaceous species. さて、私たちがウッドランドと呼んでおりますのは、樹木の群落がある土地ということでありまして、そこにはさまざまな高さの樹木があったり、あるいは他の植物も生えているということになります。さて、聖書の中では森、フォレストのことをヤールという表現で言っているんですが、これは58回出てきます。それ以外にも、フォレッシュ、ホルシャ、ホルシムというふうな言葉も使われています。さて、今スライドに出ておりますのが、植物学的に森を分類したものでありまして、説明をしていきますと、B のフォレスト、これはその高い木が集まっていて、そして樹幹が形成されているようなものを言っています。そして人は十分にその下を歩くことができます。少し今、藪のようなものもあっても、人は歩きやすいということ。それからティケット、これは A ですけれども、これは低木が密生しているような森のことを言いますので、つる性のものもたくさん生えているので、ここを通り抜けるのは非常に難しいというものになります。そしてサバンナといった場合には、樹木が点在をしていて、そして間に低木があったり、あるいは草根草が生えているという風景を示しています。So today in Israel landscape, in the north of Israel and the Mediterranean part, we find all those 4 vegetation formations. First is the open park or open woodland, which is similar to the savanna we described before. Second, which is that covers huge areas, is the thicket.
or it's called in Hebrew, the choresh. Today it's called in Hebrew, the choresh, or the more known term is chaparral for the botanist. And the third one is a garig. It's actually like the chaparral, but very open. There are many gaps and space between those shrubs. So it's like the thicket, but with very open landscape in between the shrubs and the small trees. And the fourth one is a shrubland. In Hebrew, it's called bata. It's from the Mishnah. そして、この写真はイスラエルの北部で撮った写真ですが、先ほど紹介した、景観がいずれも見ることができます。左の上ですけれども、これは英語でオープンウッドランド、先ほどのサバンナに似た、光景と景観となります。右の上ですけれども、これは英語でティケットということで、低木が密生して生えている部分となります。ヘブライ語ではフレッシュ、それから、科学的な用語ではチャパラルと呼んでいます。この景観はかなり広い面積を占めています。それから左の下ですけれども、カリーグ。これは右上と非常に似ているんですが、それに比べますと、その木の群落の間にスペースがたくさんあると開けた雰囲気のところとなります。そして右の下、これはバタと呼んで、これはミシュナにも出てくる言葉なんですけれども、シュラブランドというふうに英語で言えると思います。So you can see some pictures. Here is the Mediterranean closed woodland, the thicket. Sometimes it's named Kiss or the Chosh. We are discussing now the Chosh. And you can see the height of those shrubs or small trees is about 4 meters. This is just for your impression. And from above, you see how thick and dense this vegetation formation is. But there are also... 地中海気候のところで見られる低木の密生している林、ティケット、フレッシュという場所なんですけれども、大体高さが4メーターぐらいになります。そして今の写真、上から見ているんですが、非常に密に生えていることがお分かりいただけるかと思います。There are also other formation, as you can see, very open formation. Also here we can see the shrubs and many flowers, herbaceous species in between them. そしてそれがもう少しオープンな景観になったときにはガリックと呼んでますが、このように木の群落の間に花が咲いている様子を見ることができます。Another picture of this open thicket. そして、その密生林が少しこう隙間があるような場合には、このような風景となります。However, we don't find many true forests in Israel. True forests as this one. We don't find many. They are very rare and scarce. そして、高い木が生えているフォレスト、森林ですが、真の意味でのそういった森林は実はイスラエルにはあまり見られないんです。Here is more slide, a picture of the forest in the Golan Heights, this formation. この森林、フォレスト、これはゴラン高原のものなんですが、こういった景観です。So for your impression, you can see the different formations and the proportions in heights. So there is the shrubland, consists of shrubs, the garig with larger shrubs, and the thicket up to the forest that the height of the tree is maximum 6 meters. で、高さ順に並べますと、フォレスト、ティケット、ガリーグ、そしてシュラブランドとなります。で、フォレストと呼ばれるもので高さはだいたい6メーターぐらいです。So if we look now, we see that the height of the forest trees is very low. And we know that those species, those trees can grow much larger. And we ask ourselves why we really don't find a true forest in Israel. We find lone trees that are in usually sacred sites. And you can see that they're really high, about 15 meters and above.
but you rarely find them in those rare forests. で、その本当の意味でのその森林、フォレストというのはイスラエルには非常に少ないということと、そしてそれほど高い木はないのはなぜかということを考えてきました。で、ここに出ている木は非常に高くて15メーターを超えるもの、大体聖なる場所に見られることが多いんですけれども、なぜこういったものが森の中にないのかということを考えてきました。Here is another example of the Tabor oak. You can see that it's an elderly, long tree in the northern part of Israel. これはタボールのカシの木です。これもイスラエルの北部にありますが、このように非常に樹齢の古い木もあります。You can see here more trees like that. This is in the Carmel area. This is a sacred site for the Druze community. And the same here. And this is another lone tree. So we would like to ask, where is the forest today? このように、その地域の人にとって聖なる場所には、このような樹齢の古い、そして背の高い木があるんですけれども、それは非常に稀であるということで、イスラエルにはどこにどのような森があるのかということを一度考えたいと思います。Were there any forests in biblical times? そして聖書の時代には森林はあったのか。What was the woodland like in biblical times? Was it a forest? Was it a thicket? Or was it an open woodland? Or maybe all of them? そして、聖書の時代には森林がある土地というのはどのような姿をしていたのだろうか。高い木の集まっている森だったのか、低木が密生していた森だったのか、あるいは開けた森林地、疎開林のだったのか、あるいは全てあったのかもしれない。And what is the botanical meaning of each of the terms that appear in the Bible? Do we understand it well? What is a ya'ar? Is it a forest of today? What is a choresh mentioned in the Bible? Is it really the thicket that we use this term today? そして、聖書に現れる樹木の群落を表す言葉一つ一つは今の植物学的に考えると何なのかということです。ヤールというのは今私たちが言う高い木の集まっている森林なのか、あるいはフォレッシュというのは私たちが言う低木が集まった密生林のことだったのか。Let's look into some examples. Yes, the use of multiple terms in the Bible does not always assist us in understanding the form of the woody formations. So when we look at the story of Elijah, it says that then two female bears came out of the woods. In Hebrew, it says Ya'ar. Ya'ar is what we call today for forest. So you see here the forest, but really, was it a forest? Maybe it was one of the other formations. Where did the bears roam? At the forest or at the thicket? Probably those bears, they don't exist anymore in Israel. They hardly exist in Syria, and probably it was the Syrian brown bear, so that we can find it today in those northern countries in the thicket. で聖書の中ではいくつか用語が使われているんですが、実際にどういった成り立ちの森だったのかということはなかなかこれだけでは分かりません。これはそのエリシャに関わる部分の聖書の言葉です。その時、2頭のメスのクマが森、ここではヤールという言葉ですか、から出てきて、そして子供を引き裂いたと言っています。このクマは一体どういった場所を歩き回っていたのでしょうか。出てきたのは高木の高い木のあるフォレストだったのか、あるいは低い木が密生したthicketだったのか、あるいはこういったクマは今はもういないと思うんですけれども、ひょっとするとシリアのブラウンベアだったのかもしれません。そんなことを考えます。And another example, we all know the story about Avshalom caught in a tree. So we would like to ask, the tree was made in a forest
or maybe it was a thicket. そして、有名なアブサロムが、木の枝に引っかかったという話の部分ですが、その樹木が生えていたのは高い木の集まっていた森だったのか、あるいは低木が密生していた森だったのか。This is an engraving from 1881 of a cedar forest in South Lebanon. これは1881年の版画なんですけれども、レバノンの杉を描いたものです。In this context, we would like to know actually what is a choresh and a yahar, and we can read the verses in Ezekiel that says, "Behold, the Assyrian was a cedar in Lebanon, with fair branches and with shadowing shroud." In Hebrew, in the Bible, it says choresh. For this, what we call today forest, it says choresh. What we today, when we say choresh, we mean the thicket. But it's very clear from the verses that and of high stature, and its top was among the thick boughs. So here there is a description of a woodland with high trees, and it says that the term is choresh. こちらはエゼキエル書で、見よ、アッシリアはレバノンの杉であったと書いてあるところでは、ホレシュという言葉が使われています。で、このホレシュという言葉は、現在はテケット、低木の密生林ということを意味しますので、それはこの版画に出ているような森の姿となるんですが、しかしその聖書の言葉の続きは、その枝は美しく豊かな影を作り、丈は高く、そして梢は雲間に届いていたとなっておりますので、その記述内容と、そして今、私たちが意味しているホレッシュには食い違いがあると感じます。And the last example we take from the story of Joshua. When he conquered Canaan, the mountain zone in the center of Israel was probably covered with trees. How do we know that? Because Joshua says to Ephraim, the tribe Ephraim that was sitting here, and we still have here remains of various woodlands. He says, "But the hill country shall be thin, for though it is a forest, thou shalt cut down, and the goings out, therefore, shall be thin, for thou shalt drive out the Canaanites." So actually, Joshua tells Ephraim to go and cut down the Ya'ar, what we use today as a forest. Again, we want to ask what kind of woodland it was. Was it a forest? Was it a thicket? 続いて、ヨシュア記で、ヨシュアがエピラムに言った言葉があります。エピラムの人たち、その場所というのは今でも、森林地がある場所なんですが、そのヨシュア記では、しかし、丘陵地帯はあなたのものである。それが森であっても、ここではイヤハールという言葉が使われています。森であってもあなたはそれを切り倒し、自分のものにするが良いという言葉になっています。しかし、そのヤハルというのが高い木のある森だったのか、あるいはひょっとすると低木の集まった密なティケットだったのかもしれない。In the Bible also we are being told about those big trees that actually served as a landmarks, meeting points, and worship sites. It is described as Deborah's nurse was buried under the Alon Bachut, which is an oak, and also about Abraham going to meet under or where the oak of Moreh is. This oak, the big oak, is a landmark. また聖書の時代にはその一本の大きな木が目印となったり、待ち合わせ場所になったり、礼拝場所になっているということがありました。創世記でリベカの乳母、デボラが死んだのでというところでは、カシの下に葬られたとあります。
また、創世記でアブラハムがモレの価値の木のあるところまで行ったというふうな表現があります。私はこのような大きな価値の木だろうと思います。I want to stop for a while and ask myself and yourself and you, all of you, why is it so important to know if it was a forest, a thicket, or an open woodland? So I also want to answer this question. So if we assume that each woodland system in Israel is distinct ecologically, it's different and is located in a different region, so we aim to deepen our understanding about biblical times because first, the Bible writers and prophets possessed knowledge about nature and its dynamics. And to better understand their descriptions and metaphors that are related to nature, we probably have to understand what the meaning of all those ecosystems in the Bible. The second reason is that if we do some research and we research the Bible to understand the ecosystem at biblical times or the woodland of biblical times, it is another tool to assist us in restoring the original landscape of Israel. さて、この森の種類、例えばフォレストなのか、ティケットなのか、あるいはオープンウッドランドなのかという理解がなぜこれほど重要かということを、理由を説明したいと思います。こういった違った種類の森林地がイスラエルにおいて、生態学的に別個のものであって、そして違った場所にあったとすれば、それをうまくきちんと理解すれば、私たちは聖書の時代のことをよりよく理解できると思います。で、聖書を記述した人、あるいは預言者たちは、自然についての知識を持っていました。また自然の仕組みのことも理解をしていました。したがって彼らがどんな記述をしているのか、どのような比喩を使っているかということを私たちが理解できれば、それと現在の生態系エコシステムとのつながりを作ることができるのではないかと思います。また、その聖書の時代の現景観をよりよく理解すれば、私たちがそれを再び再生しようというときに非常に有用なのではないかと考えるのです。So in order to find out or to research those woodlands, I would like to stop for a while and to explore with you what was the landscape like in modern times. We'll start from the 19th century. Travelers that went to Palestine of that time described Israel as a very bare land. This was contradicting all their imagination about how the Holy Land, the land of milk and honey, looked according to their imagination, like in this painting. And the painter actually was never in Israel. Those travelers were very much disappointed from the fact that you can see here a painting, it's engraving from the 19th century where you hardly can see any woodland. You see very rare trees, small shrubs, very bare landscape. さて、そのことを考える上で、まず、近代の景観の様子について一度振り返ってみたいと思います。19世紀になりますと、イスラエルを訪れる人たちが増えたわけなんですが、その人たちは、一様にして、そのイスラエルの風景、景観に非常に強い失望を覚えました。非常に荒れた土地であるという印象を持った。そしてその印象というのは、彼らがそのヨーロッパで見てきた絵画ですとか、そういったもので育まれてきた聖なる土地、すなわち蜜とそして乳が流れる土地についてのイメージと非常に食い違っていました。このスライドの下にあるのは、そういったその画家たちが描いた想像上の姿です。この絵を描いた人は一度もイスラエルに行ったことはなかったそうです。それに対して実際に上が、これが当時のイスラエルの景観でして、非常に荒れた姿に見えた。
木が少ない、低木が少しあるぐらいであるというような状況でした。So here again, we can see this landscape, that the trees are very rare, and of course the spies that they come and say, this is the land of honey and honey. そして、こちらもその19世紀の景観ですが、樹木がほとんどありません。それに対して聖書の中では、この土地を見て帰ってきた者たちは、そこは乳と蜜が流れる土地であったというふうに言っていたんです。Mark Twain, the author, visited Palestine at 1867, and he really described Palestine and the landscape in a very gloomy way. But there are some important things that he said. He said in a very cynical or grotesque way, no timber of any consequence, none at all to waste upon fire. 作家のマーク・トウェインは1867年にパレスチナを旅し、そしてその時の旅行記を残していますが、非常に荒涼としたパレスチナの風景の描写を行っています。いろいろ描いているんですが、中でもこの赤字で書いてありますように、どんな重要な木材もなく、焚き火のために浪費するような木材も全くない土地だと描写しています。So actually, from this sentence, we can understand that even at this time, 1867, there were no forests or very few forests or very few trees in Israel. ということで、1867年の時点で、高い木のある森、フォーリストは、ほとんどなかった、非常に稀になっていたということが推察できます。While he was boarding the ship back to San Francisco, he was writing to himself how gloomy and deserted and neglected is the country. I won't read it now because it's too long, but yes, you can find it everywhere. But really, it's not a nice attitude or description of the landscape or the biblical landscape as everybody imagined himself. そして、サンフランシスコに彼は帰っていたんですが、中でも、その見てきた景観について、ここで、書いていることは、非常に荒れている、そして悲しい風景だということをいろいろな表現で、書いています。そしてその聖書の中で描かれて、そして皆が、想像してきた景観について非常に、ネガティブなその表現をしているというふうに言えます。Yeah, he says at the end of his article, it is hopeless, dreamy, heartbroken land. Palestine is desolate and unlovely. And why should it be otherwise? 最後の方でこう言っています。絶望的で寂しく、心が傷ついた土地であるパレスチナは荒涼として魅力がない。そしてそれはもう仕方がないというような感じで締めくくっています。So what was happening? Clear cutting. Clear cutting of the forest started already in Roman times, but the peak was actually during the Ottoman period. 背景はどうだったのか、それはその森林の伐採が進んでいたんだと思われます。森林の伐採はローマ時代から始まってはいましたが、オスマン帝国時代にピークを迎えていました。The Ottomans that ruled in Israel for 400 years until 1917, when General Allenby captured the Palestine and the Levant, used a very developed system of trains, and they have been using all the woods or cut off all the forests, especially Tabor oak forest, to feed the engine of those trains. オスマン帝国は1917年にアレンビ将軍がパレスチナとレバントを占領するまで400年にわたってパレスチナを支配していました。また、オスマン帝国は、鉄道システムが非常に発達しておりまして、そして、森林の樹木を開伐して、特にタボールカシをたくさん切ったんだと思いますが、それを燃料として機関車を走らせていました。We can see here a map
that is overlaid. This map shows the settlements of today in Israel, but it's overlaid on an old map of the forest. So you can see all those black dots. Those are the Tabor oak. Tabor oak that was actually distributed all over the coastal plain of Israel. And what you see here in red, those are the remnants, maybe one tree or three, or like that, one tree that was left after cutting the forest by the Ottomans. でこの地図なんですが、現時点での入植地と、そして古い地図を重ねたものです。で古い地図の方に点々と出ているのは、そこには、カシの木、タボールカシの木があったということを示しておりまして、沿岸のこの平野部には非常にたくさんのカシの木があった。しかし、現在残っているのは、ここで1本、ここで2本、3本というような状況です。In the Bible, probably those forests of the coastal plain are mentioned as Sharon. It's an old word also in the Bible and also in Akkadic. そして、聖書の中にシャロンという言葉が出てきますが、これはこの沿岸地域にあった、森林の樹木のことを示しています。So actually, now it's the time to say that in this region, there are several traditional practices, and not all, you cannot blame only the clear cutting of the Ottoman, but some practices as grazing, clear cutting, and setting a fire, and even a small-scale agriculture affect very much the vegetation of the region. 今はオスマン帝国時代の森林の開発の影響について言いましたが、それ以外にもその伝統的なさまざまな人間の活動にも影響もあったというふうに言わなければいけないと思います。例えば放牧をする、そして、放牧のために木を切る、あるいは火を入れるというような行為、そして小規模な農業の影響もあったと思います。Grazing is one of the most common livelihoods of the region. It started 10,000 years ago. It is assumed to be the most prominent factor affecting the presence of the region plant species and vegetation forms, even from evolution point of view. So you can see here probably a picture of maybe Abraham with his herd, and this is of today. まず放牧ですが、この地域では最も一般的な制御の一つで1万年前に始まっています。そして放牧は、この地域の植物の種や植生の形態に影響を与えてきた最も顕著な要因であります。それは進化論的な意味でもそうです。そして左にこれはアブラハムが羊飼いであるということ。そして右側は今のその様子を示しています。In ancient time, in biblical times, probably beside the herds, there were also wild animals or wild herbivores that also changed the vegetation of the region and were feeding on the vegetation of the region. And you can see all those animals that are deers, all of them are mentioned in the Bible. そして、聖書の時代には、家畜だけではなくて、野生の草食動物も同じようにここにいて、そして、草をはんで食性を変えてきていたのではないかと思います。でここに出ている鹿、いずれも聖書で、記載があります。How does grazing affect the vegetation? You can see here individual plants. And you can see that it trims the vegetation, or it creates a mushroom shape, or like a cushion, or like an open bush, or like even a tree with a skirt. It trims each individual woody species.
放牧をすることによりまして、一本一本の木の形が変わってしまいます。スカートの逆の形からマッシュルームであったり、あるいはクッションの形になったり、オープンな藪のようになったり、あるいはその樹幹が残ってスカートを履いているような姿になったり。So those are oak leaves, and under grazing, you can see they have thorns. これはカシの木の葉っぱを示していますが、放牧をされている地域のものが上でして、葉っぱにトゲがあります。Thank you. I'm thanking the translator. She's doing a great job, and I could understand the kashi, the oak. Okay, so let's continue. So what does grazing do? You can see here all those images. This is a thicket, and you see how dense it is. And this is a thicket under traditional grazing. You see that the landscape or the shrubs have openings or gaps between them. And then you can see it under modern grazing also. It creates gaps, space between the trees, space between the large shrubs. It's all very, very open. これは、同じその低木が密生しているスケットであっても、それはいわゆる一番下にあるような状況になるわけですが、そこで放牧をするとどうなるかということです。上から2つ目は伝統的な放牧を行った場合です。このように、この樹木と樹木の間にたくさんのギャップ、隙間が生まれてきます。そして一番上ですが、現在のその放牧管理の場合も同じようにたくさんオープンなスペースが生まれてきます。So actually what happens when we open the thicket and we create kind of openings and gaps in between the shrubs. You can see it even in the picture. Here you have a thicket, here you have openings. You see many, many flowers in between, many herbaceous species. And here it's a little bit complicated, but let's look at those columns. This is how diverse, how many species we have. If we have a closed thicket on this side, comparing to an open thicket with all those gaps. So you see that the number of species increases when you create all those gaps or openings in the thicket. So actually, grazing and the herds, they benefit the ecosystem because they increase its biodiversity. Increase the biomass. There is more pasture for the wild animals and for the herds and to support life. こちらの左の写真は同じティケットでも非常に密に生えている場合、そして右の写真はもっとオープンなスペースがある場合、このように花もたくさん咲いています。それをその科学的なグラフで示したのがこれなんですけれども、左に行くほど非常に密なままの状態、右に行くと空き地がたくさんある状態になります。そしてこの棒グラフが生物多様性を示しているんですけれども、空いているスペースが増えれば増えるほどこのように生物多様性が増していますので、放牧をするということ、また家畜の群れがそこにいるということは、環境にとっては、プラスの影響がある、すなわち生物多様性が高まる、そしてバイオマスの量も増える、そして野生の生物やあるいは家畜が食べる草の量も増えるということになります。Shortly, those are four pictures of the thicket, of the traditional grazing, the modern goat grazing, and the beef grazing. You can see the degree of openness. こちら左の上ですけども、フレッシュと言われるその密生した低木林。それを放牧したのが下の2つでして、左が伝統的な方法、右が今のやり方、そして右の上は牛の放牧の場合です。You can see here in an experiment a grazed area, and this is a not grazed, ungrazed area. You can see here that there are very few species. You don't see even any flowers, and you can see here a very high diversity under grazing.
これは実験の様子なんですが、柵を挟んで、左上は放牧をしている、右下はしていないところです。で、放牧していないところの方が、その植物の種類が非常に少なく花も咲いていません。一方で、放牧をしているところの方が、植物の種類が多く、そして、花も咲いています。So clear cutting was also one of the traditional practices. People clear cut or cut wood for household, but also to use as a fuel for lime kiln, and those that produce the whitewash to seal the cisterns. So it can be a very massive clear cut, but usually it was like in patches, small patches that creates openings in the thicket. それから、伐採をする行為というのもいろいろな目的で行われています。家庭の燃料として薪を切るというのもありましたし、それから、漆喰を作るための石灰窯の燃料にするというのがありました。漆喰はその貯水槽の内部を密閉するために使ったものなんですが、場合によっては大規模に開発を伐採をしたこともあったかと思いますが、おそらく通常は小さい面積を、パッチ状に木を切り倒した、そしてオープンなスペースを作ったというようなことだったのではないかと思います。Fire is also a practice, a traditional practice. The shepherds are using fire in order to get rid of the bushes and the shrubs and the woody species, and then there is more space for the herbaceous species.for pasture. そして火を入れる、これも地域で古くから行われている方法であります。羊飼いたちはこのように火を入れることで、藪を焼き払ったり、樹木を減らしたりして、そして草が生えて、群れの餌が増えるようにしていました。So, and the last one, the small-scale agriculture. This is the traditional agriculture, terrace agriculture. You can see here around the thicket. And this, of course, destroys the thicket, but it kind of leaves places where there is no thicket and places where there is.そして、伝統的な小規模農業の例がここであります。周りにはたくさんのその低木の森がありますが、それを開墾して、段々畑にしているということになりますので、その森のある場所と、そしてそれではない景観が共存することになっています。All of those practices, if they are carried over a large scale of space or over a long time,again and again grazing, again and again setting fire, again and again clear cutting, then there is a risk to all the woodlands, to the forest, to the thicket, and to the shrubland. こういった行為が大規模に行われる場合、あるいは何度も繰り返して放牧をしたり、火入れをしたり、木を切り倒していくということが行われますと、これは森林のある土地にとっては大きなリスクとなります。For example, during the Second Temple period, it is likely that there was an extensive agriculture on the Judean hills, that there were no thicket anymore, only all those agricultural terraces. そして、第二神殿時代には、おそらくその時代に、このユダの山脈にたくさんのこういった段々畑が作られたのだと思われますが、それによって、森のない姿へと変わりました。Luckily, the woody vegetation in the Eastern Mediterranean area can regenerate, meaning that it can revive after fire.Like that. You can see a fire, there is a regeneration. There is regeneration. Also, after following grazing and also following clear cutting, this is one of the characteristics of the vegetation, the ability to regenerate. ただ、東地中海地域におけるこういった木根植生、樹木の植生には特徴がありまして、いろいろな活動が、中止されますと再生する能力を持っているということです。火が入った後にも再生をする、放牧がやめ
をやめると再生する。あるいは木を切り倒してもまた再生するということです。So now I want to summarize because we start to, in a way, to conclude. And I want to make a short summary. Still, we have some stories to tell. では、ここまでのところのまとめをします。So first, we learned that the Bible employs various terms to describe woodlands, sometimes making it very challenging for us to understand their nature. まず聖書は、森林地を表現するのに様々な言葉を用いているので、その性質を理解するのはなかなか難しいです。So, and we also learned today that there are three primary woodland forms in modern Israel: the open woodland, the thicket, and the rare forest. 現代イスラエルには3つの主要な形態の森があります。オープンウッドランド、開けた森林地、そしてティケット、密生した低木があるところ、そして稀なんですけれども、高い木のある、フォレスト。And significant ancient and tall trees that their height is above 15 meters can still be found in Israel in very limited spots, usually near sacred sites. 今日でもイスラエルには樹齢の古い、そして非常に高さが目立つ、例えば15メートルを超えるような樹木があります。ただそれが見られる場所は限られていて、聖なる場所に近いところが時が多いと思います。There are four traditional practices that change a lot the vegetation of the area, which is grazing, clear cutting, fire, and small-scale agriculture. If they are carried to a large extent, they can eradicate all this vegetation. 伝統的な慣習として放牧、そして樹木の開発、火入れ、小規模農業を紹介しましたが、いずれもがこの地域の森林形態に大きい影響を及ぼしてきています。極端に行われた場合、こういった伝統的な慣習は植生景観の完全な根絶につながり得ます。And since Roman time, this region, the Levant, has witnessed extensive deforestation, with the peak at the times of the Ottoman Empire. また、ローマ時代以来、この地域では大規模な森林伐採が行われていますが、ピークはオスマン帝国時代でした。And last, travelers that traveled to Palestine saw that the landscape is very boring, desolated, neglected, there is deterioration. And they couldn't understand how in the Bible the image of honey and milk. また、19世紀にパレスチナを訪れた人たちは、不毛で荒涼とした風景を見て落胆すると同時に、なぜその聖書では、この土地は蜜とそして血が流れる土地と描かれているんだろうということを考えました。So the first Jewish pioneers at the beginning of the 20th century, when they immigrated to Palestine at that time, they really saw the land the same way that Mark Twain described. And they had in mind, their ideology was that they really want to green the country. It started at that time, at the beginning of the 20th century. You can see in this picture how they planted some trees, just the planting of the trees, and you can see the bare land here. 20世紀の初頭にパレスチナに最初に移住していったシオニストの開拓者は、先ほどのマーク・トウェインと同じような印象を土地について持ちました。そして強い気持ち、強いイデオロギーを持っていました。こういった荒れた祖国にもう一度森林を取り戻そうということです。当時の写真ですけれども、左側にある半分は、その植林をする前の状況、荒れた土地、それに植林を右半分ですが、した様子が映っています。Some actions of afforestation already started at the Ottoman time, but they didn't succeed because the population was there was poverty and they cut the trees down, or they didn't have the knowledge how to afforestate in dry land. オスマン時代からもうすでに造林活動は始まっていましたが、うまくいきませんでした。
その地域の貧しい人が植えた木を切ってしまったりとか、あるいはその乾燥地にどう植林したらうまくいくかという知識も不十分だったからです。So the British mandatory established a forestry department, and their agenda was to afforestate or to reforestate or to restore the forest in Israel or in Palestine at that time. And you can see here in this picture, Albert Einstein, in his visit to Israel, is planting a tree. そしてイギリスの委任統治時代には森林局が設立されまして、森林を再び蘇らせるという明確な目標を掲げて活動が始まっています。写真に出ているのは、アルバート・アインシュタインが、イスラエル、当時パレスチナという名前でしたが、そちらに来て植林をした時の様子です。So the British Forestry Department had very grandiose plans. However, very little area was planted, and most of it was planted with Aleppo pine. This is a very specific pine that actually was very rare in the area, the Aleppo pine. でイギリス委任統治時代の森林局は非常に壮大な計画を立てたのですが、実際に植林した土地は非常に限られていました。で、選んだのがアレッポ松という、特定の松の種類でして、実はそれはその地域では非常に稀な樹種だったんです。Yes, and all those plantations became a monoculture, a very non-diverse forest. したがいまして、その樹種ばかり植えてしまったということで、できた森林はモノカルチャー状態になりました。多様性の非常に低い場所となりました。More than that, they experimented like the sand dunes. They wanted to stabilize the sand dunes, and they brought acacia from Australia. So this was like an action bringing into Palestine exotic species that we have troubles with them as invasive species. Also now, tremendous troubles, ecological crisis in modern Israel. また、この砂丘の土壌を安定させようという目的で、オーストラリアからアカシアを持ってきて植えたということです。すなわちパレスチナに外来種を意図的に持ち込んだということなんですが、この影響は当時だけではなくて、今でもあります。外来種の害というのが生態系の危機を引き起こしています。But there were also some good things about these actions of afforestation by the British mandatory. For example, they gained a lot of knowledge about dryland afforestation. They established nature reserves, and they avoided the clear cutting and the overgrazing. So this actually established the platform for the next era of afforestation, of reforestation in Israel that Ben Gurion carried. しかし、この委任統治時代にもいい点はあったと思います。乾燥地での造林の経験を積んで知識が増えたということ、また自然保護区を設定したということと、そして過度な放牧ですとか、過度な伐採を禁じたということです。こういったことが一つの準備段階となって、次のベングリオンの緑化のビジョンへとつながります。And you can see here in the photo, in the picture, you can see all those plantations, the Aleppo pine plantations. This is the way to Jerusalem on the brink of establishment of the new state of Israel establishment during the war. You can see the armed vehicle is going on the way from Tel Aviv to Jerusalem that is blockaded. テルアビブから当時封鎖されていたエルサレムに向かう装甲車がこの写真に写っていますが、その向こうに見えるのがアレッポ町のプランテーションの様子です。ちょうどイスラエル建国時の写真となります。
with the establishment of Israel, this ideological of greening the country had the verses that was the main ideology. And when you enter the land, you will plant. で、これはイスラエル建国5度4日のキャンペーンのパンフレットなんですが、ここにも聖書の言葉が引用されておりまして、その土地に入ったら植えよう、木を植えようということです。At the opening of the second Knesset, meaning Parliament of Israel, 1948, Benh Gurion had a speech, a very loud speech, very exciting speech about reforestation. This, please. 1949年に第2回のクネスト、イスラエル議会が開かれたときに、ベン・グリオンが非常に情熱的に国土を緑化するのだということを訴えました。He said in his speech that we have to plant trees everywhere, in the north of Israel, in the desert of Israel, for next generation. This is a command. It's not a choice. で、彼は国土のすべての場所に木を植えなければならない。北部にも、そして南の砂漠にも植えなければいけない。これは選択肢ではなくて、我々がやらなければいけない使命なのだ。And really, afforestations were started to be planted everywhere, all over Israel at that time, but mainly again with the native conifer of the Aleppo pine. で、イスラエル全土で植林活動が始まりました。そして選ばれたのは、在来種の針葉樹でありますアレッポ松です。At that time, afforestation had more than one motivation. First, it was the ideology of greening the country. で、植林には複数の動機がありました。まず1点目はそのイデオロギー的なものでありまして、祖国に緑を取り戻すという考え方。And then the forest actually served several ecosystem building or ecosystem services, like reducing erosion of soil erosion, improving climate, and more. そして2点目が生態系サービスを得たいということでして、植林をすることで土壌侵食を減らせる、気候を改善できるといった動機です。It was also an economic enterprise, developing the wood and timber industry. また、経済的な動機もありました。木材産業という一つの産業を育成したいということ。And the creation of jobs. Here you can see a new immigrant is planting, it doesn't matter what was his profession or when he came after the Holocaust to Israel, planting trees. また、雇用を生み出すということも非常に重要でありました。植林関係の雇用を生み出すということ。この写真にあるように、移民の方が、木を植えています。ホロコーストの後にイスラエルに来た方だったのかもしれません。And some picture of the timber industry at that time. そして当時の林業、木材産業の様子です。In parallel to that, nature ecologists and conservationists, they passed a law that had forbidden of cultivation of the black goat. It's called the black goat law, and its purpose was to avoid overgrazing. They believed at that time that grazing can really distract the vegetation, as we saw in those pictures of the travelers, and actually it has a very bad effect on the ecosystems. That's what they believed at that time. それと並行して、自然保護に関心を持つ人たちが働きかけて、黒ヤギ法という法律が制定されました。これはそのヤギの放牧飼育を禁ずるという法律でありました。というのも当時の、このエコロジストたちは、放牧がこの自然の景観を悪化させる、すなわち旅行者が見て、失望したような景観になってしまう主たる要因だと考えていたからです。
So all those practices were excluded. このような伝統的な制御活動は禁じられました。But then came the collapse of the pine plantations and the law for the black goat and the law of the black goat, the collapse, the ecological collapse. しかし、その松のプランテーションと、そして黒ヤギ法によって、生態学的な、危機が発生しました。The ecologists saw that this is a monoculture and it creates like a pine desert. The planting is very dense and actually doesn't really suit the climate of Israel. It suits more Europe. And also this dense planting did not allow any native plants to establish under the canopy of those pine plantations. でその生態的な破綻の原因として指摘されたのは、モノカルチャーになってしまったということ、そして、まるで松の砂漠のような状態になったということ、それからこのように密に植えようとしたけれども、それはイスラエルの気候には不適切であって、むしろヨーロッパには適切だったのかもしれないけれどということ、またこのようにその密に高い木を植えようとして樹幹が、できてしまうことで、その下草あるいはその木の下に他の種の植物が生えにくくなってしまいます。So very soon after, disease started to erupt and also fires. また、害虫の被害も広がりましたし、また、火災も広がりました。Around the 90s, suddenly, there were observations that in this desert, green desert, there is establishment or regeneration of the species of the thicket, as you can see here down under the canopy of those pines. これは1990年頃にいわゆるその松の砂漠と言われていた場所を見たところ、もともとその低木の密生林にあった樹種が再び芽を出し始めているということが見て取れました。More than that, if you look at aerial photos from 1945, you see in northern Israel, in the Galilee, you see all those small dots. Those are part of the thicket, very sparse, not really a thicket. But if we go to 1964, we see that it's becoming denser and denser, while in 1992, the thicket is very, very thick and dense. そして、これは空中写真で見たものなんですが、点々で示しているところがその低木の群落であります。イスラエルの北部ガリレア地域の写真を年ごとに追っていきますと、1945年からそして64年、92年になるに従って、最初は小さくて、そしてそれほど密ではなかった低木の群落がどんどんと広がり、そしてより密になっていく様子がわかります。And as of today, you can see the border between Lebanon and Israel, where there is clear cutting and grazing, and here in Israel, there is a very developed thicket, choresh. そして、先ほどは国境を挟んで上がレバノン、下がイスラエルなんですが、レバノンの方は放牧をし、そして木を伐採している。一方でイスラエル側の方はこのように豊かに低木の密林が再生をしています。This phenomena also occurred in other parts of Israel, the growing of the thicket. 他にも同じような現象がイスラエルの他の場所でも見られています。So at that time, actually, all the ecologists started to realize that maybe we need the traditional practices. We need clear cutting. We need grazing, primary tool to conserve the vegetation type and biodiversity. ということで、エコロジストたちは、伝統的な制御というのは必要なんだというふうに考えるようになりました。木を切ったり放牧をするということが実はその植生を守る、そして多様性を守る上で重要なのではない。And really, around 2000, Professor Moshe Shachak
my supervisor in my PhD, he established a large-scale experiment in many stations along the rainfall gradient from 1,000 millimeters per year up to 100 millimeters only in the desert. And in each of these stations, there were several practices: clear cutting of the woody species, clear cutting with the herd, with grazing, only grazing, and the woody species which were or shrubland or a thicket or a forest. Here is another picture of that. And actually the conclusion is that those practices, the grazing and the clear cutting, increase biodiversity, and they are part of the shaping and driving forces of the region in Israel and in all Eastern Mediterranean countries. And I would like to finish with the idea. 2000年代の初頭になるんですが、モッシュ・シャック先生、私の PhD の時のスーパーバイザーの先生が、イスラエルで非常に大規模な実験を始められました。地図にあったように、北から南まで降水量の勾配に従って、1000ミリから100ミリまで、何箇所か実験区域というのを設定しまして、そして各区域に4つの区画を作って比較をしました。条件としては放牧をするかしないか、あるいは木を切るか切らないかということで、3つの組み合わせができますけれども、それと何もしない、もともとの植生がある。それは高い木の森だったり、低木の密生林だったり、あるいは疎開林だったり、様々ですけれども、それで比較をしました。で、その結果として、放牧をするということ、そして樹木を切るということによって、生物多様性が高まるということが確認できました。So actually, what is the land of honey and milk? What can I say on the land of honey and milk as an ecologist? And when we read the Bible and we see that Joshua offers the Ephraim tribe to sit where there is Ya'ar, or maybe thicket, because it's really productive for pasture, then I see that maybe he offered them the Horish, he offered them the thicket, not the Ya'ar, not the forest, because there, when you graze, you make all those gaps and openings, and you get a very productive rangeland. It can assist also the honeybees, and it can assist, of course, the herd. さて、エコロジストの観点から蜜と乳の流れる土地というのはどういったものかということを考えてみますと、おそらくそのヨシュアが言っていた土地を覆っていた森はヤールと言われる高い木のある森林ではなくて、低木が密生していたティケットと呼ばれる場所であったのではないかと思います。と言いますのも、その土地については生産性がある、肥沃さを持っている土地だということを示唆しているからです。そういった低木の密生している場所であれば、放牧をすることによって土地全体がこのように多様性を持ち、そして蜜蜂のために花も開くような場所になるからです。So contemporary ecological knowledge tells us that with proper management that involves those practices in low-key in a way, we can support more herbaceous species, and we can really create the land of honey and milk. Thank you very much. 現代の生態学的知識から言えますことは、こういった森林、樹木の伐採や放牧を適切な管理をもとに行うことによって、草の種類を増やすことができて、そしてそれによって土地の生産性が上がり、そして蜜と乳の流れる土地へとを維持できるのではないかということです。ありがとうございます。Thank you. Thank you very much. Thank you. And I will say that it was a very fascinating lecture with a lot of information.
regarding the area of the land of the Bible, and today Israel. I'm really sorry that we are left with not much time for Q&A, but there is one person with two nice questions, which I will take for the last 5 minutes that we have, and I will read the English question, and we will have a translation for it. I hope in 5 minutes we will be able to receive an answer. So, does the well-known expression Eretz Zavat Chalav Udvash imply a forest if the land is required to nurture a herd with its grass, therefore Chalav, and to abundant in low flower plants yielding honey, and that would be Dvash? It does not seem to necessarily consist of very high trees. What would be your image of the plantation for this expression embodying the ideal of the promised land? 約束の地、理想の地について、どういった属性だったということを先生はお考えでしょうか。ここにあります表現、これはそのいわゆる高い木のあるフォレストの意味だったのでしょうか。土地としてその家畜が草をはむということが必要なのであれば、またミツバチが蜜を集められるように背の低い花の咲く植物が必要なのであれば、そのためには背の高い樹木は必要ないというふうに私は感じるんですが、いかがでしょうか。Thank you for the question. Yes, exactly. So actually, maybe in the Bible, when it says Ya'ar, that today is being translated to forest, so Ya'ar is actually the formation that is more similar to this, to the Choresh, to the thicket, but under grazing and under small scale clear cutting, and maybe even small fires, and maybe even some agriculture that forms and creates all the openings in the thicket, and then it forms and creates this wonderful land of honey and milk. So Ya'ar is probably a thicket, a choresh. And maybe a choresh is the place where the trees are very high, what we call today forest. Thank you. Thank you for this one. おっしゃる通りだと思います。ヤールという言葉は、今訳すとその背の高い木のあるフォレストになりますが、おそらくその聖書の時代にはフォレッシュということだったのではないかと思います。それはそのティケットという意味でして、しかもある程度放牧をしていたり、木を切ったり、火を入れたり、とすると農業もやっていたのではない。したがって、その空いたスペースが生まれて、そしてそこで、豊かな、生産力を持ち、そしてそれが蜜と血の流れる土地になったのではないかと思います。フレッシュがその臨時法的に考えると高い木のあるフォレストになるということかと思います。Let me read Takeuchi-san's second question. And Choresh seemingly stems from the verb charash, meaning to cut down. Perhaps the word did mean a forest with high trees originally in biblical times, where artificers went to cut trees down for their crafts. Then Ya'ar may mean a thicket with relatively low trees, which is opposite what you said, as apple trees in Song of Songs 2:3. These two terms were, if not freely interchangeable, not distinguishable by the height of trees. Could you tell us a bit more of your insights on these different terms, please? Okay, so actually, I think I mostly answered it in the first, relating to the first question. However, I accept every interpretation. I just interpret
interpret the word Ya'ar and Choresh according to my ecological knowledge, but I'm not the only one, of course. So about the forest, about Harash is plowing, so I don't see, it's right now difficult to me to understand. But yes, Noga Haruveni, that was one of the first researchers, and there are very few of them that interpreted the nature in biblical time. He said that yes, the word Choresh in the Bible means forest because the wind is blowing in the forest in between the trunks in a very silent way, Harishi. It's like silent. And Ya'ar is probably also interpreted as the thicket. I have some disagreement with him about the land of honey and milk. はい、ご質問についてですが、すでに講演記の中でも申し上げましたように、私はそのエコロジスト的な観点から、ヤールというのはホレッシュではないかと考えていたということですが、解釈は様々あると思います。そしてその聖書の時代の自然についての解釈の研究を始められた先生がおっしゃるご意見によりますと、ホレッシュというのがいわゆるフォーレストではないかと言いますと、その聖書の中に、風が幹の間を通り抜けて、しかもそこに静かなということが入っているからだ。一方で、ヤールというのがそのティケットではないかというふうにその方はおっしゃるんですが、私は私の解釈を今日お伝えします。Thank you very much. And unfortunately, our time is coming to its end. I think the questions were, the main questions were answered. And I would say that I am very fascinated about this issue and how in Israel today, they are trying to find ways to correct the mistake of planting the wrong trees or the wrong species that were brought from other countries because they have caused a lot of problems and much fires, actually. So the climate is changing, and we just hope that we will be able to maintain the regeneration of the forests and the Choresh in the land of the Bible, and that we will continue to have honey and milk, or milk and honey. Thank you all very much for participating in our webinar today. 皆様、今日ご参加いただきありがとうございました。今日のお話の中で、今日イスラエルで過去の過ち、間違った樹種を得てしまった、他の国の樹種を持ち込んでしまったという過ちを訂正しようとしていることがあるということを聞いて非常に嬉しく思いました。そういったことをやったが上に逆に火事が増えてしまっているというような問題が起こっているからです。今、気候変動が起こっていると思われますので、私としてはぜひこういった聖書に現れていた樹木の姿を再生しようという試みが今後とも続いていくことを願っております。またそれを通じて、土とそして蜜を生み出す土地であり続けることを願っています。ありがとうございます。Thank you. Thank you very much. תודה רבה. Thank you very much. Thank you.